Alo, malɛ. Malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ wäär, malɛ kɛ thiaŋ ku thaani kɔn kɛ gööl. Ɛŋän nyi ruac mi la panan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Message mɛ, message mi wi̱i̱. Kä Luɔm Tobacco. Ɛŋä ram mi la ɣɔr ni ti ci li̱w. Kɛl wä dee thuɔ̱k kä nyan ciɛw ba kɔr da go̱o̱r. Nyan ciɛw refugee Gaajiɛw. Ɛn a ji̱ refugee, ral refugee. Ca ji̱ ŋäcni bar, ca ji̱ ŋäcni ŋu. Ji̱n puɔ̱nydu ci rɔɔdu luɔ̱ŋ kɛ bi cieŋ ɛ biɛ jur. Kä kɔc wäni ji̱ raar kä ŋä a ka te diaal ka kɛn la̱t. Refugee, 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 homeless. An la̱rä Kuoth tha̱a̱ lɔaac. Kä tin diaal tin cä lät kä ŋä ko ɛ yɛ raan ŋä yɛ nyin kä. Gaatkä kɛnɛ kɛɛl kä ŋä. Cä gaatkä nööŋ cä lät. Cä lät na bum ɛŋan cäŋ ma bum. Ŋa̱ckɛ ŋä mänikä, ŋa̱ckɛ ŋä nɛy diaal. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ dhɛ jiönikä, ta̱a̱ kɛɛl kɛ gaatkä. Ruacɛ kɛ kɛ. Piɛthɛ kɛ te diaal tin cä lät kä kɛ. Mäni piny ŋa̱ckɛ jɛ cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ kɛ. Nyaadu niɛn. Nyaadu a guäth leerä. A lär rɔɔdɛ kä yio̱w kɛ tharɛ kɛn thokɛ. Ji̱n nyan ciɛw ci dhɔran ciɛ däk. Dhɔran ciɛ däk kɛ muru kɛnɛ liɛlu kɛ thoku kɛ tit män diaal. Tin ci gaatkiɛn tueth kä ci jak ko̱ ci tekɛ juath lär raan lia̱a̱dɛ. Nyan ciɛw ci tɔ̱ɔ̱c thok duëëlu. An cä tɔ̱ɔ̱c thok duëëlu kɛ ɣöö ŋän kä ŋä cä go̱o̱r kɛ ɣöö a ruɔ̱n ɛmɛ. Bä wuni nuɔ̱ɔ̱rä, wuni nuɔ̱ɔ̱rä tin buɔ̱m buɔ̱m bä kɛ kän. Bikɛ lɔ̱ŋ. Rɛy tiar min cɛ moc kɛ, yɛ moc kɛ HIV kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu pa̱ny. Toŋku cikɛ jiɛ. Nyan ciɛw cä tɔ̱ɔ̱c thok duëëlu. An cä luek go̱o̱r. Yɛn nyeri ciarɛ jɛ. Ciarɛ jɛ nyiee maar. Nyan ciɛw bakɔ te thi̱n. Kɛ cä jiö tɛk ama go̱o̱r ma bä lip. Nyan ciɛw ji̱n mɛ gɔaa gi̱ mɔ ciɛŋ muɔɔri thil yɛ unity. Muɔɔr yɛ i̱ dam ni baŋ baŋ, cɛ i̱ dam ni baŋ. Cɛ i̱ cɔt ni baŋ lɔrä lɛl ɛŋu. Cär mi yɛ dap, cɛ dam ni nɛn jiök in jiök. Ciɛ muɔɔr cikɛ lät kä lo̱ŋ nyan ciɛw. Nyan ciɛw. Guur mɛ cɛ li̱w a lo̱ŋ yɛ lät kä jɛ. Ma ti kɛ yio̱w kä ji̱n lätdɛ ni culä kä. Lätdɛ ni gua̱a̱ culi kä kɛ ɣöö tiɛɛr ŋäc jɛ tiathɛ jɛ go̱o̱r gua̱a̱ ma ba wä wäk thi̱n kɛ cul. Gua̱n tit ni ma kuɛn a jiök na cä yɛ kueŋ rɛy ɣöö kä wi̱i̱ gua̱a̱ mɛ yio̱w ku diaal thuk kɛ tit. Thuk kɛ tit kɛ wi̱i̱ na wä tueth kɛ ciöt kɛ nhial nyan ciɛ wä tueth. Yɛn nyiri kuɛɛrdun la päl nyuan a raan la pal. A raan la pal kɛ ta̱a̱ duun ruaar ci bum ni ɣöö nɛnɛ bi pastor bɛ wä pal kɛ ji̱. Go̱o̱r rɔɔdu bia nyuur kɛ group bi nyimuɔɔr ŋääthi. Min ŋääthi kɔ tekɛ määdu min gɔaa kɛn cuŋ kɛɛl kɛ ji̱. Cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ rɛy riŋni kɔ. A jɛn bi la̱t jɛ cu ram mi guiy ɣöö tekɛ rɔ ta̱a̱m di̱t yɛn cu ja̱a̱ lät jɛ nyin kɔ. A raan thek kä raan pal. A raan käm lɔcdɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö bi pal kɛ thaani tin go̱o̱r bi pal kɛ ji̱. Nyan ciɛw naŋɛ thuɔɔr naath. Mɛ nɛnɛ jɛ mɔ cɛ thaŋ na yɛ kɛ yɛn, yɛ kɛ yɛn kɛ tit. Kɛ ɣöö la lär ji̱ ben i̱ la̱r lia̱a̱du mäni gaat ku näk kä mäni gaat duŋ mä ti kä bä tëë cä riac yɛth. Gua̱n wal gua̱n ti̱n mä näk na cä riac liɛlu ka̱m raar. Kayi kayi nɛnɛ dir wä dhɔra. Wuni dhɔaar, wuni dhɔaara. Ca kɛ dɛm a bikɛ dɛm a bikɛ dɛm derɛ kɛ dɛm wuni da̱ŋ bärɔw kä tekɛ kɛɛl. Nyuak gaat ciɛ kɛɛl, gaat gua̱n leen kɛɛl. Nɛy te dhɔr te dhɔr kɛɛl. Män diaal ma nɛn kɛ ri̱wdiɛn diaal cikɛ ŋa̱r ŋa̱r nyan ciɛw kɛ tit. Ci gat mi duŋ tit ci jɛ päl. Ci cieŋ mi di̱t ni ji̱n, di̱t ni ji̱n kä jɛ ci päl. Lɔcdu cɛ ka̱m nyier ala lɔcdu culɛ cuc nyan ciɛw. Lɔcdu cɛ cuɔlɛ cuc. Ku tiɛɛru la ma pɛɛr kɛn ma lual. Ɛ cär ni kɛ cul thäl pa. Lɔcdu culɛ cuc cär ni kɛ kɔak kunyä. Ji̱n la bi raar. La bi raar kɛ cäŋ li̱eth ran. La bi raar la di lia̱a̱ naath. Ji̱n ma ji̱ ram mi duŋ gɔaa dee la lat ni mi gɔaa kɛ naath. Ciɛŋ ni cië naath. Rɔ fu ji̱ gaa jiö nyeri nyiɛ maar. Bidio ni kä tin cä lɛl ma tɛk a mi cia lo̱k rɛydiɛn. Piaŋä päl kɛ kɔ mi cual ɛ gagä. Yɛn cäŋ ca wen ɛn ɛ rɛy kɛ yɛ raan. Ram nan ci tetdu käp kä dɔ̱ŋ rɛy yɛn ɛ yɛ la kui̱ wä yɛ pi̱m kiɛ bi gak kɛ jɛ. A lɔcdun kɔc nyiɛ maar kɛ ɣöö nɛmɛ ŋän kä ŋu cä ben kɛ right time. Nyiɛ maar kɔn kä kɔn na̱ŋ walkä ta̱a̱k in na̱ŋ walkä. Ram mi ci li̱w ca la go̱o̱r kä ko̱o̱p ba lat ɛn lɔcdä leth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn nyan ciɛw. Rest in peace nyan ciɛw la nhɔk i̱ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ bi na la jiök i̱ rest in peace ca liɛl wi̱c jiök rest in peace kä gaat na näkɛ. Näk i̱ wuni ɛn wur nan ci wä tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛn tätdɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t ma wi̱i̱ mi̱eth mi ɣöö rɔɔdɛ kap cuɔ̱k bä rɔl i̱ yuth ciök kɛ bikɛ ciw ɛ ciw bikɛ ciök näk kɛ ciök keer. Jäl inɔ ɣöö cär näk kɛ lur guëë. Wuni nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn cikɛ nyäk. Wuni tin gɔw tin dee ko̱r tɛɛr kɛn tin dee nyier gɔw dee kɛ dhieth gaat ti gɔw tin dee ko̱r run kɛn ɛ muɔl mɛ cɔal ɛ lerɛ ca la nɛn kɛ lɔ̱ŋ. Wurɛ ci pälɛ bɛ nyan nath bɛ wä go̱r. Culɛ yɛ cuath rɛy liɛl lumɛ kɛ yɛ cuath rɛy tiar mɔ bɛ wä nyɔk käm rat dɔ̱diɛn. Ko cɛy bi nhɔk go̱o̱r ji̱n mi ciɛ pälɛ bɛ lɔ̱ŋ bɛ go̱r kɛ wä bɛ nyier rɔ̱kiɛn bɛ kɛ wä lom kiɛ bɛ män rɔ̱kiɛn bɛ wä lom. Yɛn män cu ja̱ ba raan wä lom ram ɛ a go̱r ɛ nyan ciɛw. A yɛ lar ɛmɛ ɣɔnɛ yɛn ɛ ti kɔn te raar. Ro̱l ɛmɛ te na raar thi̱n. Kɛ wa̱a̱ ɛ raan amni mä di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wa̱a̱ ni kɛ ji̱ amni mä di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mä ci bi dhɔriɛn la thɛm kɛ ji̱ ba ŋa̱c kɛ puɔ̱nydu mi ti rɛy wec ɛmɛ puɔ̱nydu puɔlɛ kɛ can ci dhɔr ci bi ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ juey. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Africa yɛ lar thuɔ̱k. Kɔn diaal ma ta̱k kɔn gua̱a̱th ma thɛm kä kɔ. Gua̱a̱th mi kä America gua̱a̱th diaal kulu. Nyan ciɛw ca guɔk ca jiɔ ji̱n kä ji̱ ci na bi go̱o̱r. Ko ca ŋa̱c ko jiɛcdɛ ci jiɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiäkɛ, thilɛ cul mi jiäkɛ. Min gɛɛr ɣöö bɛ wä kä South Sudan kä ɣöö tëkdun bɛ kulɛ wä ŋa̱r ŋa̱r yɛn nyier kä bɛ wä ŋa̱r ŋa̱r yɛn wuni. Tëkdun bɛ ŋa̱r ŋa̱r yɛn nyier di ɣöö wut mɛ a go̱o̱rɛ nyan ciɛw. Cɛ nä already. Aŋu canɛ wee yɛn ɛ känɔ. Jɛn guiyɛ rɔɔdɛ thɛmɛ rɔɔdɛ riɛm la thɛm kɛ jɛ näkä bärɔw. Ba riɛm di thɛm näkä bärɔw. An nyɛ ruac ɛmɛ. Mɛ nhɔk kä wut kä go̱o̱r bä tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ cä inhɔk ɣöö ŋän kä ŋä bä tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ baŋ la dual kɛ dɔ̱ŋ ka riɛm dɛ thɛm. Thɛm kɛ riɛmdu näkä bärɔw. Kä go̱o̱r ɣöö ji̱n mä ji̱n cieŋ wä bum bi tuŋ ku bikɛ gam. Mä ci tuŋ ku jiɛ biɛ jiɛ go̱o̱r kä ɣöö ji̱n kä jiɛ a bi jiɛ. Cɔk nyan ciɛ wä naan ŋa̱r ɛ jɛn kɛ jɛn ta̱a̱k naan nɛɛnɛ. Min ŋa̱r kɛ jɛ kɛ gua̱a̱m wi̱i̱ yio̱w miɛɛr bɛ nuɔ̱ɔ̱n bɛ nuɔ̱ɔ̱n bɛ nuɔ̱ɔ̱n bi juey. Bɛ rɔɔdɛ naŋ puɔ̱nydɛ kɔn juey ɛn juey. Kɛ pi puɔ̱ny ran ma tɔ̱ɔ̱c kɛ raan kɛ jɛ mɛ connection. Nɛy ti kɔn in bi li̱w cɛ kɛ bi luäŋ kɛ muɔ̱c kɛ ilac thilɛ yio̱w. Nyan ciɛw ɛ homeless. Leer ɛmɛ di̱t ɛmɛ te nyan nyan ɛ ko̱o̱ŋ ɣän kä ŋä nak kɛ ŋä buɔthɛ mɛ ca leer ca kui̱ ci raan ɛ bay män ɣöö nɛnɛ. Ɛ nɛnɛ bi lia̱a̱du ɛ bi tëkdu bi gaŋ. Gaŋ gaŋ i̱ tëkdu ci go̱o̱r bi tëkdu gaŋ. Nyan ciɛw ji̱ ruac ji̱ ruac ji̱ rɛy muɔ̱th. Mä ŋän cul mi thuɔ̱k cä ri waŋdu lɛp. Cul in thuɔ̱k thuɔ̱k cul in thuɔ̱k thuɔ̱k. Der waŋdu di lɛp ŋäc yɛ mɛ ruac ɛ ji̱ mɛ. Bɛrɛ lem ni waŋdu ŋä. Lem ni waŋdu ŋä. Kɛ cäy lɛl ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱rä a bikɛ näk bäkɛ ɣɔr ɛ ŋuɔ̱n ti̱ti̱ni. Kä wuni ji̱ käny dɔaar bikɛ wä lom gua̱th ɛ wä lom thi̱n wa nyin nuɔ̱ɔ̱rä wa kɛ wä moc kɛ jɔk ɛ kɛn. Jɔk liɛlu. Jɔk tiaru. Jɔrɛɛdan ɛ ci lom ɛ ci kul moc kɛ HIV ci li̱w ca lat kä news kɛ li̱wdɛ. Ca nööŋ kä news ciɛ maar gaan maar. Ɛŋu cia na kän. Nyan ciɛ mɛ yɛ tɔ̱ɔ̱c thok duël mɔ. Bi lay kɛ lay bi cänä kɛ ya̱ la lay kɛ ɣöö ca yɔ̱t kɛ ruany mɛ wa̱a̱y. Cäy bi päl. Amäni ɛn ciëtani ku ti wi̱i̱ thi̱n. Ɛn ca luɔ̱ŋ a jɛ la rin ɛn gɔaa. Ca luɔ̱ŋ. Ca luɔ̱ŋ. Nɛy diaal la cɔl in ɛn rest in peace, rest in peace bi lo̱du tɛth kɛ puɔ̱ny na to̱kiɛn ɔ. Nyan ciɛ rest in peace. Toŋku ɛn ɛn jiäk ci jiäk kɛ kɛ. Wi̱i̱ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ gaat ti tuani, ti tuani, ti tuani, wi̱i̱ dapdiɛn wä yar kɛ dhɔr mi ci thuɔ̱k. Wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä yɛ thuɔ̱k go̱r na ɣöö dee wun dee kɛ kuɛn. Kɛ nyieth tɔ̱kiɛn. Dee kɛ kuɛn kɛ nyieth na dee gaat dee lɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Ji̱ man lätdi ni ɣöö bi dapdiɛn bi ɛ yar. Lätdi ni culäkä kɛ yio̱w kɛnɛ ɣöö bi nyier näk, näk in na ciɛ ɣöö nɛnɛ ci na näk, lakin nuɔ̱ɔ̱ri a ŋäc ɛ kɛn. Kuɛ la ɣöö ŋän kä ŋä, ŋän panan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ram mi liŋ ruacdä. La thɛm rɔɔdu na. Thɛm rɔɔdu bi rɔɔdu guic kɛ päth da̱ŋ rɔ bi rɔ thɛm. Juey yɛ mɛ la tɛɛrɛ riɛm ran. Tɛɛrɛ riɛm ran, ɛn yio̱w bikɛ cam kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti̱i̱t. Wi̱i̱ wä tɔ̱a̱c ɛn tiɛɛr in luath luath inan in cär ni kɛ tiɛɛr muɔl. Biɛ wä go̱r. Kä run kɛnɛ muɔlä cɛ kuɔ̱ndu cɛ bi ben kɛ cäŋ kunyädu. Wuni diaal tin cɛ lɔth kɛn diaal kulu. Cɛ kɛ moc kɛ jua̱th a yiɛ ram mi yay tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛn nyan ciɛ winan cɛ moc kɛ juey. Kä mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ bi wä tɔ̱ɔ̱c kɛ nyieen a tɔ̱ɔ̱kiɛn. Kɛn diaal kulu ɛ nyan ciɛ ɛ Lucifer. A jɛn cɛy-tan in di̱i̱t. A jɛn Lucifer min ca ka̱m na kɔ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ bi nyäk tueth ɛ gaat tueth ɛ nɛy ti di̱t. Nɔɔkɛ ɣöö kɛ li̱w bɛ raan bɛ lia̱a̱dɛ bɛ lat ɛŋu la bɛ kɛ cäŋ li̱th na thɔl ɛŋu yɛ run la thiec yɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Nyan ciɛ tapä a la tap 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 li̱eth. Ɛŋu la bɛ kɛ mɔ? Ɛŋu la bɛ kɛ mɔ kɛ cäŋ li̱th nath? Ɛn cä ben kɛ right time. Mi gɔaa nɛy ti ci li̱w. Mä nɛ ji̱n ji̱ ram ɔ bɛ i̱ celebrate. Gɔaa ni ɣöö bia i̱ share yɛn nɛy diaal in te ti ta̱a̱ yiɛni. Kä bia i̱ share yɛn nɛy ti kɔn in tin ci jak ɣöö nɛnɛ ɛ kuethɛ jiö yɛ ɛ bɛ yɛ kui̱ gua̱a̱k mɛ. Ciek nuɔ̱ɔ̱rä kɛl mɛ dee na dhɔl kä media kac mi nin. Derɛ na dhɔl kä ci riäŋ rɛy culi nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋa̱r ri ji̱n kɛ yieykiɛn mar wa̱a̱c ciɛ lɛ wä tɛkɛ mi gɔaa kɛ wä thil ram mi lueekɛ. Bä yɛ lueek yɛn nɛy ti kɔn in tin na̱k kɛ buɔth. Kɛ ji̱n mi ca inäk ɛ buɔth la kui̱ yɛ kui̱ yɛn ɣöö ci rɔɔdu kɔak bi wä kä ram ɔ. Nyan ciɛ ɛ jɛn cɛy-tan. Ɛ jɛn cɛy-tan in kuɛn a sacrifice gua̱thni diaal. Kulu usra ma yɛ wä thi̱n biɛ jek wɛ wä tueeth ni gaat kɛ naŋ kɛ kä Facebook, naŋ kɛ kä Facebook. Nyɛri nyɛ maar palɛ. Ɛ pal nɛ nyan ciɛ cɛ rɔ luɔ̱c ni Salva Kiir mi nööna kɛnɛ Uganda. Cɛ rɔ luɔc ni jɛ. A yɛ ram mi yɛ ciëndɛ däk. Go̱o̱ri ɣöö bi lɔcdu jak ko̱ käm ni Kuoth Nhial. Luɔc ni ni kä kuth kɔn tëë la cɔalɛ Kuoth in ci nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A jɛ ram mi nan bi thiec. Bɛ cɛy-tan ɛmɔ bɛ kulɛ woc. Kuɛ la ɣöö ci bap puɔ̱nydɛ cɛ nɔk. Kɔ thilɛ bili ti bɛ luäŋ, luäŋ ɛn ɛ bili culi. Luäŋ ɛn ɛ bili culi. Kɛ ɣöö yɛn ŋäc yɛn ɛ ɣöö raan mɔ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ pa̱ny. La wëë kä wur mɔ. Kɛ ɣöö bɛ culi kulɛ moc kɛ. Kɛ ɣöö juey nan in cɛ ka̱m wuni min mi yɛ ka̱m kɛ. La kɔc tiath ni culkiɛn mi yɛ culkiɛn tɛth ba kulɛ wä jɔny ɛ kɛn. Bɛ cu go̱o̱r kɔ bɛ wä go̱o̱r, bɛ wä go̱o̱r nyɛtdädiɛn gar gaat ti kɔn in tekä Gambɛl ba kä ŋa̱r ŋa̱r ɛn wun ti kɔn in ŋa̱r ŋa̱r ɛn nyɛn ciɛw. Cɛ culkiɛn yɛ kä moc kɛ wɛl. A walɛ bi raan culɛ bɛ wä moc kɛ jɔny jɔny bɛ cu wä nyɔk käm ratdädiɛn bɛ wä juany thi̱n, bɛ wä nyɔk juany thi̱n ci ta̱a̱n tekä jɛ ɣöö ya guɔk. Nyan ciɛw ca guɔk, ca guɔk, ca jiö ɛ kɛ nɛy ti kɔn. A kumɛ. Ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ juey. Nɛy diaal te ci tɔ̱ɔ̱c kɛ wurɛ dan ɛ ya nyuɔth kä TV kɛ li̱wdɛ. Ca kä jiɔ yɛn cu ja bia tɔ̱ɔ̱c ŋäc jɛ puc jɛ wä ŋuath kɛ liɛlɛ. Ɛ kumɛ ɛn nyɛ ruac mɛ ŋän mi ta̱a̱ kɛ juey. Ɛn mi ta̱a̱ kɛ juey. Ɛn mi ta̱a̱ kɛ juey kumɛ ɛn gua̱a̱mɛ guuk ɛna. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ puc jɛ ni ɣöö dee na wä lap. Dee na wä jak kɛ ɣöö moc ji̱ leer mi di̱i̱t. Mi ti kɛ juey rɛy tekädu la moc ji̱ kɛ ciaŋ mi jiääk, ciaŋ ti jiac jiac näk na. A tädi riɛk a kɛ yɛ. Riɛk a kɛ yɛ kɛ nyaadun. Ɛ liɛl ciɛth jiök. Maar dee yɛ kueth maar mëëdan mëë la tɔ̱ kɛ ko̱r kä jɛ la tädi ji̱ni kä. Maar yɛ kɔc jɛ ŋän kä ŋä muzakär. Tɛkɛ wut mi ca bär a jɛn luɔc cin kä thi̱n kä thɛy ya̱a̱r bo̱kɛ kä dɔk. Maar ɛ cieŋ bum ɛlɔ̱ŋ. Nyan ciɛ muɔɔr leny kä jɛ däbul lɛ maar. Maar ɛ cieŋ mi gɔaa cieŋ bum. La thädɛ jiɛcni kä. Nhɔkɛ jiɛcni a jɛn gua̱a̱k kuay lɛ nhɔk go̱o̱r ɣöö ŋän kä ŋä bä jiɛcni bä kɛ nhɔk. Nhɔkɛ jiɛcni. Kä jiɛcni yɛ kɛ päl pɛn. Ram a cä guic kä ɣöö nɛnɛ guic ɣöö dɔ̱ŋ dee luɔrɔ jɛ, a jɛ lar ji̱ gɔaa. Lëë jɛ liɛlu. Liɛl cɛt mi wäŋni jɛn kɛ näk ina kɛ tiɛɛru mi tekɛ jɔk. Kɛnɛ liɛlu, kɛ mi ka liɛlu ŋɔth kɛ cul, kɛnɛ tiɛɛru ci tëë. Ci tëë. Ji̱n ti kɛ juey nhɔk wä bi li̱w kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan. Ɛŋu ɛ ram mi tekɛ HIV kɛ li̱wdɛ. Waŋdumɛ cɛ thia̱k ɣöö bɛ cɔɔr. Bɛ waŋdumɛ bɛ cɔɔr kä bɛ thokdumɛ bɛ buɔ̱. Kɛ jɛn juey in te puɔ̱nydu min jäl ikä nyan ciɛ mɛ yɛ tɔ̱ thok duël mɔ ci lac. Ci lac. An yɛ ruac mɛ cɛ go̱r kɛ dee wut go̱r in gua̱a̱mɛ kuɛ la juɔr kiɛ kuɛ la ŋa dee jɛ go̱r kuɛ la kawaii dee jɛ go̱r ɣän ka kuɛn. Kuoth cäŋ ca ta̱a̱ kɛ go̱o̱r män täti. Go̱o̱r kɛ ŋä kua̱r, go̱o̱r kɛ ŋä gat ti tɔani, go̱o̱r kɛ ŋä ri̱nikä, go̱o̱r kɛ ŋä dɔɔŋ. Ma ca go̱o̱r kɛ ŋän kɛ ŋä dee tɔ̱ɔ̱c kɛ wut, dee tɔ̱ɔ̱c kɛ wut. Leny tiɛɛru mi tekɛ jɔk ci tiɛɛru yi gaŋ. Tiɛɛr mi te jɔk ci go̱o̱r bi tɔ̱ɔ̱c kɛ kɔndɔm kɛ na. A ji̱n ni jɛ lɛl kɛn bi raan i̱ käp kɛ juey. Kɔth kɛ ma luɔm kɛ ji̱ mɔ kɔc kän ni ko̱ri raar kɛn ciɛthku. Jɔk ma liɛl ŋa̱c mɛ thok gur. Waskan. Tɛkɛ ni te bi lo̱k gölä kä tɛkɛ ni te bi nhɔk gölä. Gua̱n ti̱ni ma liɛl ŋa̱c bɛl ŋa̱c ni rɛy liɛlu. Ma cä la̱t ji̱ mɔ a bä tɔ̱ɔ̱c kɛ wi̱th naan wi̱i̱ kän ni ji̱ raar ni. Ka i̱ tɔ̱ŋ ni tiɛɛru. Wi̱ni nuɔ̱ɔ̱rä yikɛ lɔɔth, cikɛ lɔɔth, cikɛ lɔɔth, cikɛ lɔɔth. Ma nuɔ̱ɔ̱rä ma nɛɛni kä mɔ a cäŋ ca wi̱ni nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱r thilɛ ram mi bi ben bɛ wi̱ni nuɔ̱ɔ̱rä bi kueth. Cäŋ ɛ pan ci wen ɛnɛ, ci wen ɛnɛ ɛ guɛlɛ ma tha̱a̱ liɛl wi̱ni nuɔ̱ɔ̱rä mɔ kuethi kɛ cɔw ri mi ti kɛɛl kɛ jɛ mɛ ci wä kä jɛ. Liɛl ɛ yɛ bun. Nyan ciɛw wi̱ni nuɔ̱ɔ̱rä ma guakä mɔ mɛ ci wä kä jɛn cɔw du mɛ dan ci liɛl ɛ guil. Min te tha̱a̱ liɛl cuaadu ciɛ guil. Ciɛ pɛny. Nhɔk i̱ cul nuɔ̱ɔ̱rä kä kuäthi liɛlkiɛn. Ciɛ ɣöö kuäthi ni liɛl, liɛl wuni dhɔru ji̱ käny dɔ̱r. Cär ka yiɛth ɛ both both. Bi li̱w thil ji̱ insurance ɛmän ti kɔn diaal li̱w tekɛ insurance cikɛ la̱t. Tekɛ kɛ gaat kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nyaatdä wi̱ni. A guäth leerä. Ji̱n puɔ̱ny pa̱ny ti guäth leerä. Däk i̱ ɣɔw kɛ muru kɛnɛ liɛlu. Kä däk i̱ ɣɔw kɛ tit yio̱w kɛ diaal wä kä tit kɛnɛ cul. Then bi bä kuëth kä live video. Mɛ ciɛ ku ŋa̱c kɔ ci ku fail. Bi ku ben ja̱c ram mi kuëth ja̱c mi latdi. Ŋa̱c ni ɣöö ya tiɛɛru yiath kɛ lip rɔ jök mi thilɛ mi ŋäcɛ. Liɛl ciɛth mi yɛrɛ kɛ man jök. Maar ɛ ciek mi buɔ̱m. Maar ɛ dee mɛ pa̱a̱r kɛ mɔɔr. Dämaar Emmanuel tin lätdä. Do̱ŋ mä tekɛ panan mi cɛ kɛ jɛ. Dhɔran därɛ gɔaa. Kɔnɛ dämaar cäŋ bakɔ li̱w. Bakɔ kek kɛ nuɔ̱ɔ̱ri la nhɔkɛ na ɣöö kɛkɛ na kɛ cäŋ listeners. Dämaar ɛ tuut. Ɛ tuut ɛ wur mi mum. Emmanuel Jal. Moc ɛ panani double. Double, double. Ci nɛy diɛɛr kɛ yio̱w, lat kɛ yio̱w kä bikɛ ben kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn kä ŋämɛ cä riɛk kɔk kɛ arbiɛ. Music da kɛl. Yio̱w wä kɛ kä ŋa nyan ciɛ ŋäc yio̱w kɔ wä kɛ ni. Ŋäc yio̱w wä kuɛni. Gua̱n teri ma diɛl ŋa̱c ja̱cdɛ wä thia̱a̱ŋ kɛ ŋa̱c wuni diaal kulɛ. Ma ri̱t wi̱c duŋä ri̱t wi̱c duŋä wä ta̱a̱ luäk. Kɔn mɛ kɔ tɛth kɔn dämaarä jal dee South Sudan derɛ to̱l. Ji̱n cäŋ wut tɛth nɛy diaal bi lɔcdiɛn tɛth kɔ ji̱n gua̱n ti̱ni. Nyan ciɛ ma ta̱a̱ gua̱a̱mɛ ci lɔcdɛ diɛɛr kɛ na. An ciɛ ŋän gua̱n ti̱i̱lä kɛ män. Ciɛ ŋän gua̱n ti̱i̱lä kɛ män la nhɔk jɛ ɣöö ciek mi wee rɔɔdɛ luäŋ a jɛ luäŋ rɔɔdɛ. Wut mi luäŋ rɔɔdɛ jɛ luäŋ rɔɔdɛ. Go̱o̱r wi̱i̱ cɔw wi̱i̱ kä cɔw wut rɔ̱diɛn go̱o̱r wi̱i̱ ciek kä rɔ̱diɛn wi̱i̱ kä cäŋɔ wi̱i̱ bä tɛkɛ cɔw mi go̱o̱r bi wä kä jɛ bi wä kä jɛ ti kɛ cäŋ wi̱i̱ kä jɛ bi wä kä jɛ. A yɛ raan jälɛ kä ti̱kdɛ. A yɛ raan jälɛ kä ri̱rkɛ. A yɛ raan jälɛ kä gɔykɛ. Dämaar mɔ Emmanuel Ja̱a̱ŋ mi wä li̱w thilɛ pa nan mi dee mi pa̱a̱r kɛ jɛ. Aleluya. Aleluya nuɔ̱ɔ̱ri. Amäni ŋän bä. Tuɔc jɛ car. Ɛn ɣöö nyɛ ruac ɛmɛ. A thilɛ mi kɛ rat. Nɛy tɛ kɔn tɛ wa nɔŋ tɛ juɔckɛ. Ɛ ɣöö kumɛ Junub tɛ mɛ yin a yiëth. Kä na di pal cɛ ila ŋa̱cä. Ɛn ɣöö mɛ dhani yɛ da jɛn thi̱n. Ɛn kualɛ ɣöö ca ga̱a̱c kuaŋ la moc kɛ pi̱w mɛ ŋä refugee. Mɛ cɛ Junub Sudan cɛ lɔk. Kuaŋ la moc kɛ pi̱w ɛ ki̱ny in da̱ŋ jɔar biɛl tɔ̱tɔ̱ni a jur rɔ. Jur kɛ Emmanuel Jal. Kä yɛ raan ködɛ South Sudan kɛ li̱wdɛ ködɛ thi̱n. Cɛ na til. Dämaar ca lɔth. Aŋän joker. Cu dämaar cu lɔth kɔn kä kɔ ci na yio̱w nhɔk. Thilɛ ram mi nhɔk jɛ ɣöö ŋän kä ŋä a bä mi̱th dhɛ ruaadɛ. Kä thilɛ ram mi lo̱w mäthdɛ. Dämaar lɔ dɛm naan cär kɛ Jesus. Dämaar rɔ jal thilɛ lɔcdɛ cär kɛ Jesus nhɔkɛ na kä nhɔkɛ gaatkɛ kä nhɔkɛ män kä luthɛ na. Tɛkɛ luth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ a cäŋ ca lät kä duɔ̱ɔ̱r a raan la pälɛ jɛ kɛ ni kä diaal. Tɛkɛ kua̱c lɔc mi di̱i̱t kä nɛy diaal cikɛ bä nhial kɛ jɛ. Tɛkɛ wun te yɛ lätdä kä. Te yɛ lätdä kä. Te yɛ lätdä kä jal ba tim kɛ cäŋ li̱ethdɛ. Nuɔ̱ɔ̱r la bɛ jiäk kä flower. Bɛ jiök rest in peace kɛ cäŋ li̱eth wä jɛn gua̱a̱ biɛ nuɔ̱ɔ̱r biɛ kulɛ nɛn thi̱n. Kɛ nɛy ti ni ti̱i̱t. Te lat kɛ jɛ cɛ mɛ ya lat ɛ nya lel. Jɛn gua̱a̱ mi dee nyumaar dee yɛ lat tɛ lɔc tɛ lɔcdä kɛ nyumaar koc cɛ lat. Kɔn takɔ kɛ unity. Ɛn mi cä ben ɛmɛ. A di̱i̱t tëë cakɔ nɛ ja̱l cakɔ ben ɛ gua̱a̱m. Luɔkɔ rɔ̱da. Luɔkɔ rɔ̱da kä ruackɔ. Jök ma liɛl ŋa̱c wuni diaal kɛn a kɛ jɛ. Ɛn Gambɛla kɛ li̱wdɛ thilɛ ram a ci culɛ cuath. Kɔn dhurup kɛ li̱wdɛ ci raan ɛ ŋäc jɛ bɛ culɛ bɛ protect. Riɛw a kɛ yɛ yɛn ji̱ käny dɔaar. Mɛ ren nyan ciɛw kɛ kui̱dɛ. Ram mi ruac mi kueth jɔɔk. A ciɛ maar ba lo̱c ɛŋa. Mi ci raan li̱w ciɛ maar ram mi ci li̱w bɛ i̱ lo̱c ɛ puc. Nyan ciɛw nɛy ti ci li̱w ba i̱ lo̱c ɛ kɛn. Buɔc mi nhɔk ni ɣöö bi thar ɛ tekɛ cul diaal jiök. Cä jiö mi cär kɛ man muɔɔr ɛ lo̱ŋ lär kä na maar tekɛ history. Ɣän kä ŋä a ŋän kuanyɛ diaŋ a pa̱a̱n la liŋ yɛn ɛ cɔl i̱ röö bä te ciek bi lar ɛ nya pa̱a̱n dɛɛŋ. Cä ciek dee a di̱t luɔth ɛ nän diaŋ a kui̱ kuɔth. Ma dɔ̱ŋ ca puɔ̱ny ɛ cɔl i̱ koc jɛ nhɔk ɣöö bɛ nyuur kɛɛl kɛ na nhɔk ɛ jɛ. Nhɔk ɣöö bɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ na nhɔk ɣöö bɛ kuändɛ cam kɛɛl kɛ na nhɔk ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ na nhɔk ɣöö pa̱nani. Nhɔk pɛnani. Kɔn kä kɔ usra nhɔk jɛ ɣöö bakɔ na nhɔk. Lakin mi ci raan dɛpä. Mi ci raan dɛpä. La bɛ yɛ lɔŋ nyan ciɛ cär mi yi tiɛɛr gɔr kɛ yadu. Mi la guɛt i̱ rɔɔdu guɛt i̱ rɔɔdu kä bɛ ka̱n ɛmɔ bi rɔɔdu guɛt bi rɔɔdu guɛt. Lɔcdu kɛ li̱wdɛ mi la wi̱i̱ mɔ bɛ wä thɔŋ ɛmɔ bɛ wä thɔŋ ɛmɔ go̱o̱r rɔ̱ ni cul. Ciɛ ŋäc jɛ ɣöö tiɛɛr wä tekɛ juey. Nyan ciɛ ba i̱ cɔl ɛ jɔw. Jɔw diaal tin ci li̱w. Tin ci bi ruac kɛ ji̱. Kɛnɛ li̱ŋ. Kä ba kɛ ko̱r ɛ tɛr. Ba kɛ ko̱r ɛ tɛr. Mɛ ca lar ɣöö ma̱a̱t thaa ba ko̱r ɛ tɛr ba ko̱r ɛ tɛr. Kɛ ɣöö tɛkɛ mi ci ŋä ŋɔ̱ɔ̱ŋ kä ji̱. Mi ci raan ca li̱w. Biɛ bi la lia̱a̱dɛ. Biɛ bi kueth. Mëë danɛ tɛ tekä. Mëë tɛ tekä ma̱a̱t thaa. Ma̱a̱t thaa mëë tɛ tekä. Ɛŋu keri kueth ɔ. Mɔ ji̱n cieŋ mi bumä. Mi Ma ji̱n cieŋ mi bum mi guiy rɔɔdu ji̱n bumi. Ɛŋu keri kueth ɔ kä ŋäc jɛn ɛn gɔaa wä der liɛl iŋuɔm kɛ yio̱w. Dee liɛl iŋuɔm nɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Cieŋ mi ciɛŋ ni cieŋ nath homeless. Homeless gaat jiö. A ji̱n homeless dhal kɛ ji̱ ciëndu. Ɔ biɛ jur. Homeless in thuɔk thuɔk. Min la homeless, min la homeless, min luäŋ ni ɣöö luäŋ ni gua̱th culi gaŋ ni tiɛɛru. Kɛ ɣöö bɛ kul te gua̱th cuɔl. Wur mɔ kär ji̱n ŋa̱c. Duŋ mi wec wä ŋa̱c kɛ ɣöö dhal kɛ ji̱ la̱t nyan ciɛ ɣöö ya i̱ dhal la̱t kɛ run di bee tɔ. Ci rɔɔdu bi luäŋ bi wä. Bi rɔɔdu go̱r nɔ rɔɔdu yio̱w te ba kuɔny ni ji̱. Go̱r rɔɔdu yio̱w te ba kuɔny ni ji̱. Ci na ŋɔ̱ŋ nɛ rɛy luaak Kuɔth in ji̱n nɛnɛ go̱ri wi̱thi̱n wi̱thi̱n kä kuethi kɛn. Wi̱i̱ wi̱i̱ guic ni nyin kiɛn walɛ wi̱i̱ ŋa̱c kɔ ci liɛlu tɛy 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 kɛnɛ jiacdu. Jueydu mi naan näk ji̱ mi ciɛ nɛn cɛ ka̱c nhial cɛ mi ɛ nyin ku diaal yɛ kɛ ku cɔr nɛ. Waŋdu kɛɛliw go̱o̱r ni gua̱c cuɔl mi yi̱ŋ nɛn mi ŋän cul tɛr cɛ riŋ duɔth cär ci tok dɔl cär ɛ lɛc ku gua̱c yɛr kɛ lɛc luɔth. Lɛc ku ti kɔn cär cɛ kɛ gua̱c yɛr ɛ lɛc luɔth. Ram ma ɣɔr nyan ciɛ wä. Cuŋ a go̱o̱r ma go̱o̱r ɣɔr ma ɣɔr ni nyan ciɛ bia kä live video. Ma ciɛ ji̱ ni ɣɔr nyan ciɛ ben ni ji̱n kɛ biɛt. A raan bet kɛ biɛt kɛ jɛn ruac mi ruac kɛ ŋämɛ. Ko̱r mɛ a ko̱r mɛ a ko̱r mɛ gɔaa a ko̱r mɛ te rɛydɛ kɛ lia̱a̱. Kɛ ɣöö ram mi kueth ni nɛy ti ci li̱w kuɛ kɛ lɛ bä kueth kuɛ ciöt na kuɛ kɛ lɛ mention. Ɛn dämaar päärä kɛ dämuɔɔr. Nyan ciɛ dämaar ŋäc nɛy ti kɔn cɛ luäk. Dämaar pärä kɛ dämuɔɔri. Ji̱n ti kɛ unity kɛ cieŋ muɔɔri. Jäli kɛɛl kɛ kɛ nyuuri kɛɛl kɛ kɛ lo̱o̱kɛ. Ci thom ni nɛn tiɛɛr wä ba ŋɔth bi lɔcdu kulɛ tɛɛth bi kulɛ pay yɛ mä gɔaa. Jok mä thɔk gur mä näk na ni ciaŋ ci na thur kɛ tiɛɛr wä kɛnɛ liɛlu ci na thur kɛ tit ci na thur thur na kɛ lɛpdu näk na kä diɔɔk. Näk nuɔ̱ɔ̱ri kä diɔ̱k kä ca ji̱ ŋäc ɛn ji̱ käny dɔaar. Ka ni ŋäc ɛ kɛn ɛn ɣöö tuethi na. Jɛ i̱ thuɔr na kä cäri kɛ ji̱ kumɛni. Jɛ i̱ thuɔr na gua̱a̱ wi̱i̱ wä jäk thi̱n yio̱w bikɛ la̱t kɛnɛ yio̱w culi. Kɛ ɣöö bi raar kɛ ɣöö ji̱n bi raar kɛ cäŋ lieth ran. Kɛnɛ ɣöö mä te raan kɛ juey. Mä te raan kɛ juey nyan ciɛ bi raar. Ram mi ci rɔɔdɛ luäŋ bi li̱i̱ ku cikɛ luäŋ. Bi li̱i̱ ku cikɛ luäŋ nyan ciɛ. Ka ji̱ ŋa̱c ɛ wuni thilɛ wur mi bi naŋ raar. Ɛn nyɛ ruac mɛ mɛ ca gör kɛ ɣöö ba wut gör. Mɛ ca gör kɛ ɣöö dee wut gör. Dee jɛ no̱ŋ raar ɛn mi wac wä jiɛ ɛ wur mɛ kuëël. Ɛn ni mi wac wä jiäk ɛ wur mɛ ci rolikä cä kɛ guur. Kɛ tekɛ wun ti ca ruli na ca kɛ go̱o̱r. Ma ci wut jiöŋ ɛn kä ŋa̱n ɛmɛ bä lät kä ji̱, ji̱ lotdɛ ni jɛ thok ɛ wä ban nyuur. Ma wi̱i̱ ɛ guic ɛ ram ma go̱o̱r yio̱w, go̱o̱r ni yio̱w, nyin ku diaal ti kɔn in go̱o̱r la ni̱i̱tku, tin go̱o̱r bi lät kä jɛ. Cakɛ bi liŋ. Liŋ ɛn yio̱w ti kɔn in bɛ wä yuth. Liŋ ɛn ti kɔn in go̱o̱r bɛ wä yuth. Ɛn ma cä go̱o̱r kɛ bä wut ko̱r ni ka Africa. Dee jɛ no̱o̱ŋ kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Kuɛ la yio̱w dee jɛ no̱o̱ŋ. Kuɛ la lo̱ŋ dee jɛ no̱o̱ŋ. Wuni ti kɔn in ci lom bi raan no̱o̱ŋ raar ni. Kukɛ no̱o̱ŋ raar. No̱o̱ŋ ni jɛ raar. Wakɛ ma yithi ci lo bi wi̱du bi yɛ bi rier män. Gɔaa ni ɣöö ji̱n kä ji̱ dee lom ni ji̱ muul. Kɛ ɣöö tiɛɛr ɣöö yɛ ɣööŋ kɛ la ɣööŋ liɛl. Pee weu. Ro̱ŋ kɛ cul muɔl mi dee lɔ kän ji̱. Dee ji̱ yian jɔw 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 yaŋ kɛ jɔw jiɛl. Dee kɛ cik dee muri yu moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö cɛ lal. Mi tekɛ jɔk. Ro̱ŋ kɛ cik. Wuni nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ wä ci cär kɛn. Ka̱n ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö nyan ciɛ wä ɛ näk kɛ tharɛ kɛnɛ lɛpɛ kɛ ti̱t. Yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö la liɛŋ ɛ bidio ni bia ŋa̱c ni ɣöö kuëth nyan ciɛ wä tekɛ jɔk. Wec inan in cieŋ ni Australia lo̱k ɛ them. Kä ŋäc jɛ puc jɛ wä ca la̱t jɛ, ca la̱t jɛ ni kɛ tukdɛ, ni kɛ tukdɛ ca them ni jɛ ca jɛ ji̱n ti kɛ juey. Ji̱n bi te tɔ̱ɔ̱c kɛ raan. Kä mi wut tɔ̱ɔ̱c kɛ raan ɛ gua̱a̱k ɛmɛ, mi wut tɔ̱ɔ̱c kɛ raan raar gua̱a̱k ɛmɛ. Ba i̱ deport. Kɛ ji̱n mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ raan, a raan bɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ raan mi, a raan bɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ raan mi, ci nɛy ti ŋuan cikɛ näk kɛ tharu. Kua ji̱ ba i̱ deport, cɛ ŋa̱c kɛ bɛy. Gua̱a̱k inan in kuɛ na lɛ wä go̱o̱r thi̱n, ɛ South Sudan. Kɛ Kɛ thilɛ ɣöö ji̱n ba ilɛ ɣöö deport. Kɛ nɛy ti kɔn i̱ a riɛn däk kɛ ɣöö ji̱n kä ji̱ mi ciɛ guic kɛ ɣöö ci buɔl di̱t. Bi wä. Cɛ i̱ bi ŋa̱c bɛ yu näk kɛ tharɛ kä näk kɛ tit kä kuethɛ. Ba ci wä dhuk kɛ dhukdɛ. Thilɛ ram thilɛ kumɛ kä thilɛ ɣöö nɛnɛ ba i̱ thiec. Ala ɣöö rac wuni ti kɔn tin bi li̱w. Thilɛ ram bi tëkdiɛn thiec. Kuɛ la ɣöö ji̱n mi maari kɛ wur mɔ. Luekɛ gɔaa. Ŋäth ɛ puc ɣöö ram mi ca lom ɛ nyan ciɛw ci dämuɔɔr ɛ nyaa. Dämuɔɔrikun cikɛ nyaa yɛn ɛ ti ca lom ɛ nyan ciɛw tɔ. Jueydu mɔ ala juey riɛm la tɛthin. Juey riɛm tɛthin. Pen ɛ na dap na wän na. Kɔ ji̱n kä ji̱ cä rɔ dee luäŋ kɛ ilac ɛŋu ci rɔ moc kɛ ilac. Yio̱w ti kɛt ɛ ti la köt kɛ ji̱. Yio̱w ti kɛt in ti la köt kɛ ji̱. Kɛ jɛn jueydum nan ɛŋu ci tiɛɛr moc kɛ ilac? Ɛŋu ci jueydu kɛ moc kɛ ilac? Ɛŋu ci wä guam bi rɔ moc kɛ ilac bɛ dɛl bi nuɔri bi kɛ lɛ wä nyɔk näk. Ciɛ maari kɔ ɛŋu ci wuni nuɔri kɛ nyakä ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Ɛŋu bi wuni nuɔri bi ku nyakä ram mi lo̱k jɛ wä bɛ rɔ moc kɛ ilac? Cieŋ mi bum kɛɛliw dɛ mi la mi tɛm mi ga̱c yi. Ciɛ wic kɛ ɣöö ti kɛ mi ŋɔ̱ŋ ji̱ bi rɔ moc kɛ ilac can ci nyier ŋuan cikɛ bi lɛ näk. Kɛ cul ya ŋɔth ji̱ ba kɛ go̱r nyier ɣɔ̱kiɛn. Ba kä go̱r nyier ɣɔ̱kiɛn. Ɛn ciek can dee mi pa̱a̱r. Näk kɛ ta̱a̱ kɛ tekɛ ŋämɛ can dee mi pa̱a̱r kä ma yan mɛ yan cɔw rom. Derɛ liak ni ŋä cɔw nɛy ti kɔn cä go̱o̱r tin ca ŋä nɔk kɛ kɛn. Ŋot kɛn mɛ jäl kɛ kɔɔrä. Jäl kɛ kɔɔrä män tötɛ. Aŋä ram mi la palä wuni palä kɛ. Ko tekɛ mi tɔt mi ya guic jɔ te wumdɛ kɛ way la palä jɛ. Palä jɛ. Ma ca lar jiɔ yɛ tɔ̱ thok duël mɔ jiök jiök nyal. I̱ tier kɛ tekɛ tier da̱ŋ bärɔw liɛl iɛ moc kɛ kɛrɛ ɛn da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ tier kɛ ti̱ti̱ni ci ŋäni di gua̱c da̱ŋ diɔ̱k kɛ moc kɛ thuk diaal. Ma la lumi wun ma ci ɔ lumi kɛ kɛ ti̱ti̱. Cäŋ ɛ danɛ go̱o̱r kɔ ba baba du ba kuny wur baba du ba kuny. Thilɛ yio̱w lär ni yio̱w culi. Yu guur yɛ ga̱a̱c inɛ yɛ ga̱a̱c inɛ. Ɛŋ käri yio̱w käri yuɔr piny ɔ. Mi nhɔk i̱ ciɛ ŋuɔr tɛm mi läri kä kɛ. Nyaadu ɛ gäyä. Ci cal kɛ leerä guäth leerä. Tɛkɛ mi lär kä na dhal kɛ ji̱ pi̱eth gaan ku cäŋ go̱o̱r ni ɛ ji̱n ɛ go̱o̱r ɛ gat wuɔth ka̱n mɛ. Mɛ liɛt if ni mɛ thilɛ mɛ ŋäcɛ. Nya tha tiɛɛr mɛ thilɛ mɛ ŋäcɛ. Ji̱n guiy rɔɔdu deŋ dhɔl. Ŋäc yɛ wä caŋ dhɔl caŋ dee mi luek kä cä na lim. Cä wä kä raan. Tëk dämɛ no̱ŋ ɛ Kuoth Nhial wä bä tëk. Nɛy tin ci li̱w bä kɛ la ɣɔar ni ciɛŋ nyan ciɛw. Ba ji̱ bek ɛ yiey nɛy tin ci li̱w. Mä tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛy tin ci li̱w ba ji̱ bek ɛ kɛn. Ba thuk duël ba dɔɔŋ ba ji̱ bek ɛ kɛn. Bi li̱w cär ni kɛ jiök. Nyan ciɛ bi li̱w cär ni kɛ jiök. Thilɛ ram mi bi ji̱ pa̱a̱r cäŋ li̱ethdu. Bɛ cä ni kɛ lia̱a̱ Salva Kiir a liɛp kɛ mɛ. Nyan ciɛ bi lia̱a̱ cär kɛ Salva Kiir. Mɛ bök na ni ciaŋ gua̱thni diaal bök na ni ciaŋ. Kɔ ji̱n mi la ruac ji̱ ni ciaŋ kuäthi na kɛ lɛpdu ni ciaŋ. Tiɛɛr wä mi jäl näk i̱ wuni. Kɔ tin män kɛ tin näk kɛ kɛ lɛpdu kuäthi kɛ. Nyieny kɛ nɛy ti ci li̱w kɛ ɣöö ca ji̱ bi luɔ̱c ɛ kɛn. Lakin bi nɛy kɛ luɔ̱c ɛn kä ŋä bärɔw di jak kɛ ɣöö bä kɛ la luɔ̱c ɛ. Nɛy ti kɔn in ci maar kɛ murhum bikɛ bä raar ba liɛlu ba bi kueth ɛ kɛn ca ji̱ bi päl jɔk nyal. Ceitan ma Lucifer ma thilɛ ma ŋäcɛ. Ani ji̱n jiök in jiök la akär jiöw. Ram ma ɣɔr nyan ciöw bi raar kɛ la video walɛ cäŋ kä Sunday. Kuoth ɛmɔ ŋäc jɛ ɣöö ŋumɛ wäk kä ŋumɛ jiäk, ŋäc jɛ ɣöö ŋam te cuɔ̱ŋ kä ŋäc jɛ pucɛ ɣöö ɛ refugee. Refugee mɛ nyuur ciëëni nath ɔ nyuur ɛ wanɛ, nyuur ɛ wanɛ, nyuur ɛ wanɛ. Hey. Ay, ay, ay. Dhal kɛ jiɛ bil ciëënu. Dhal kɛ jiɛ bil ciëënu luäŋä ni bil cuɔl luäŋä ni bil culi. Nyan ciëw bil ala cäŋ ni insurance thil kɛ jiɛ ti diaal thil kɛ kɛ ji̱. Kɛ rɔɔdu ni riɛl kä. An ma nɛn ŋä mɔ thil ma di̱i̱t mi dee explain kä jɛ. Thil a yɔ̱ŋ kɛ ŋä kɛ gaat kä kɛn a kɛ ŋä nyaadu weni. Ji̱ ba̱ny piny a gäyä. Thil ma gɔaa mi ci lät kä jɛ. Gaat ku ca kɛ rom ji̱ tet. A jɛn a nɛn jiɛ Kuoth Nhial ɛmɛ cɛ ŋɛɛny cɛ dee moc gatri. Kuoth der yɛ moc gatri kä ci ka̱pdɛ i̱ bi luäŋ. Kuoth Nhial ɛmɔ der yɛ moc gatri ka̱pdɛ i̱ bi luäŋ. Kuoth Nhial la moc ɛ moc ni ram mi bum bɛ moc kɛ gat. Bɛ moc kɛ gat bi ka̱pdɛ kulɛ bi luäŋ bi luäŋ a ca bɛ kulɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ na bi lat kä. Ɛ gat riɛŋ yɛ ka̱m ji̱ ɛ lo̱ŋ mi dee ka̱m ji̱. Ɛn jɛ nɔ ba cam ɛ wɛth kɛ tiɛɛr kä ri control. Jay guam jay ram ɛ käm yɛ. Käm yɛ gat mi tɔt käm yɛ dɔaŋ. Lueth cuuli mi thilɛ mi ŋäc yɛ cɛ jiö mɛ wä rɔɔdɛ wä rɔɔdɛ wä luɔc kä gaat. Nööŋ kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn. Tekɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri i̱ dap. Ti kɛ tut ti bi dap. Kä i̱ dap di thuɔ̱k. Dap di yɛ thuɔ̱k kɛ lath cɛ go̱o̱l thilɛ mi wä. Ci rɔɔdɛ bi nyɔk dap ɛ nyɔk. Thilɛ dap ma bi nyɔk dap. Wi̱i̱ kä jur ɛn a ci ben ma ci wä kä South Sudan. Bi gaat bi kä wä go̱r. Cɔwdu mi nan mi wi̱i̱ yio̱w kuan mi wi̱i̱ kɛ wä thil. Bɛ nuɔ̱ɔ̱n bɛ nuɔ̱ɔ̱n bɛ nuɔ̱ɔ̱n a wuɔ̱k kɛ ti kɔn bikɛ wä ni piny bi cok kɛ yɛn näk kɛ cok ker. Kir nan ɛ la ker ker nan la jälä nɛnɛ. Cieŋ ni cieŋ na thilɛ cieŋ mi tekɛ jɛ thil i̱ cieŋ mar wa̱i̱. Ɛŋu i̱ rɔ ŋu thil ji̱ cieŋ. Ɛn wut ma luɔmɛ ji̱ mɛ cɛ i̱ cieŋ ni nɔ ji̱n ti cieŋ. Luäŋ rɔɔdun ti cieŋ. Ai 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 ai. Ram mi thil cieŋ. Cieŋ ni cieŋ na dee ruac kɛ ŋa. Refugee ga jiö. An a ji̱ refugee refugee mi̱th duɔɔth ni ma thilɛ mi ŋäc yɛ. Cam ni nyi nath. Cieŋ i̱ cieŋ nath. Ti kɛ cieŋ. Nyan cieŋ nyoth duelu. Nyoth duelu mi gɔaa pɛ thiaŋ. Ti kɛ cieŋ. Nyoth ti riɛriku. Nyoth cieŋdu. Cieŋ nyoth ɛ. Cieŋdu nyoth ɛ. Nyoth na cieŋdu. Cu ja̱ bi rɔɔdu thur cieŋ ni ɛn to̱kiɛn. Puɔ̱nydu kɛɛliwdɛ ŋa̱c ji̱ kɛɛliwdu. Ŋa̱c ji̱ kɛɛliwdu thilɛ mɛ thilɛ mɛ thilɛ mɛ dhal ŋä ŋa̱c ji̱ kɛɛliwdu. Wut nuɔ̱ɔ̱rä mɛ yɛ ŋäc ni ji̱ dɔ̱ŋ ɛ ɣaal ma bee kä cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛy ti kɔn i̱ ɣaal i̱ ti kɔn i̱ la ja̱c mɛ luɔmkɛ thilɛ mɛ ŋa̱ckɛ. Ci raan bi ga̱a̱c kɛ tööt ci raan tööt bi guic. Kuɛ la wä video dämɛ ba share kɛɛl kɛ cɔwku. Yɛn a raan la ciek rɔɔdu. Kä ka̱n nyin nuɔ̱ɔ̱rä kä ka̱n män. Lua̱k nyin nuɔ̱ɔ̱rä kä lua̱k män. Kɛ kɔn ci duɔth nɛy ti nyin ti̱i̱t kɛ ba wun nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ la dap gaat ti gɔw ti ci tɔ̱ gaat ti thia̱ŋ kɛ liaw. Canɛ go̱r ni gaat ti ba dap ba dap ni gaat ti tekɛ te pa̱nykiɛn kɛ jɔk. Ala HIV pen ana dap. Ala ji̱ raan mi cɛ i̱ käp kɛ jɛn wɛth inan ni la kuku inan. Min käp käp cul wuni. Biɛ duec kä jiath biɛ juɔ̱c kä jiath la go̱r nɔ biɛ wä duac ciek biɛ wä thöp jɛ. Jɛn tɛ rɛy riɛm ran. A jɛn a bɛ yo̱ bä raar rɛy gup bä cul inas jɛn nɛn kɛn. Te di bɛ kɛ moc kɛ leer. A yiɛ ram mi te tiɛɛr kɛ wɛth kɛ liw la moc jɛ kɛ leer mi duŋ ti̱i̱t. Thilɛ mɔ ci thuɔ̱c kɛ jɛ mɔ. Leer mi tek ji̱ ci päär ni kɛ jiök. Ma cä lar jiök can gɔɔnɔ. Can gɔɔnɔ. Thok duëël mi nan jɛn bä la ta̱thi̱n bi lay lay cär ni kɛ lay yakä. Bi lay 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 yakä pa̱ny. Ti kɛ mäthniku te nyuur kɛ ji̱. Ti kɛ mäthniku ɛn jɛn ɔ bi rɔɔdu liɛp cäŋ ran. Wi̱i̱ rɔɔdu liɛp wi̱i̱ rɔɔdu liɛp. Nyan ciök. Wi̱i̱ rɔɔdu liɛp. Video kɛ mɛ Sunday ban te ni thi̱n. Yore raar ruac rɛy muɔth kɛ ŋäc yɛ ji̱n ceitan. Ɛn kaŋ a bä nhiamdä bä la nyuɔthä. Bä nhiamdä bä nyuɔth kɛ ci bi nyuɔth tuɔk ɛn a wä ji̱n kä ji̱ bi ciek mi jäl kɛ jalɛ. Biɛ wä päth biɛ päth a kueth ni baŋ lɔrä ŋäc mi nan tɛɛrnɛ. An min tɛɛr a ŋän cäy ŋäc lakin ji̱n min tɛɛri min tɛɛr kä ji̱ wä ci ŋä kueth. Ciɛ tuɔk wä ci ŋä kueth ca ŋa̱c ɛn ɛ diaal. Na ruac kɛ kɛ ŋä ca ŋa̱c ɛn ɛ diaal cäŋ ɛ kueth ni ŋä. Tiɛɛru yɛ tɛy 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 ci tiɛɛru tɛy tɛy tɛy. Nyan ciɛ kɔn da̱ŋ rɛw mi ca rum. Cɛ dee yath ni jɛ ni cɛ dee yath ni ɛn tiɛɛru tiɛɛru diaal lum nan cɛ dee maar. Ti cuɔ̱ŋ te ni cieŋ ni nath ba liɛlu ba bi raar. Bi bi raar män ɛn wur nan. Bia da̱k i̱ yɛ wut ci lo̱k ku moc kɛ wɛth kɛ lath. Cäŋ bɛ ja̱l thilɛ mɛ gɔaa thilɛ mɛ gɔaa mɛ ci ben ni raarɛ. Kɛn kɛ ni bä raar. Ɣöör mar cɛ nyieth bikɛ bä raar ba liɛlu ba bi ŋuɔth ɛ kɛn cär mɛ ŋuɔth liɛlu gua̱a̱k mɛ kä ci lac. Ci lac tɛr mään. Ɛ right time kä ɣöö nɛmɛ ba ko̱r ba tɛr ci dee la bi raar mi raan li̱w. Ci mɛ duɔ̱ɔ̱p nyaw cori bi näk. Duɔ̱ɔ̱p nyaw nan cori lat kɛ wi̱i̱ guäth ciɛ tänä wi̱i̱ thiecni lia̱a̱ ran biɛ yo̱ bä lat ba yo̱ guɔ̱ɔ̱r. Kɛm ŋa̱c mi thilɛ mi ŋäc. Lueth culi mec. La wä guiy ɛn ni cul mi ŋäc bi ro̱ŋ kɛ tharɛ kɔn tharɛ kɛ la. Dee wä nɛ mɛ di̱i̱t mɛ wi̱c cualä di. Tuk tay mɛ di̱i̱t mɛ jɛn dee wä thi̱n tuk tay mɛ tuk tay mɛ a jɛn dee ro̱ŋ kɛ tiɛɛr liɛlu. Jok mi thilɛ mi ŋäc. Thilɛ wut nuɔ̱ɔ̱r mɔ dee mi ro̱ŋ yɛn nɛ wut ran dee mi ro̱ŋ. Thilɛ wut nuɔ̱ɔ̱r mɔ bi ro̱ŋ. Ŋa̱r kɛ yiey ŋa̱r ni ciaŋ ram mi ruac kɛ ni ti ci li̱w kɛ ɣöö ca bi loc. Bä rɔ ri nyɔk bä raar kan tuɔk kä ji̱ bä la ba raar ni ciaŋ bä te rɛy liɛlu. Nyan ciɛw min te tharu bi nɛ yɛ guir raar bi nɛ yɛ guir raar bɛ dee lo̱ bi lɛ kueth ni wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ jiökɛ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ba nɛ mɛ tɛnä nɛ ba lɛlä nɛ. Kä wi̱i̱ kɛ wä go̱o̱r lɔ̱ŋ rɔɔd cul nuɔ̱ɔ̱rä. Lɔ̱ŋ rɔɔd pul päl päl cul nuɔ̱ɔ̱rä päl kɛ. Kɔn kä kɔ kɔn män kɛ mëë dan dee wi̱cdɛ dee kɛ yɛ riet ko̱r. Ɛn te cakɛ wi̱cdɛ riet ci. Män diaal riwdiɛn diaal ba wi̱cdiɛn riet ji̱ cieŋ mä gueth gueth ba bä ruac kɛ ji̱. Mä gueth ba bä ruac kɛ ji̱ kɛ ɣöö nɛmɛ go̱o̱r kɛ bakɔ jɛ woc kä community. Bakɔ jɛ woc kä community nuɔ̱ɔ̱rä cakɔ jɛ go̱o̱r ɣöö bɛ ti thi̱n. Ɣöö mi raan yier ɛ jiɛn bi la bi̱i̱ kɛ jɛ. Kä tueeth ina näk ina kä diaal. Ceitan mɛ Lucifer la ceitan ɛ ya yuɔr. Ceitan ɛ kuŋa kä ceitan raan. Ceitan raan. Ram mi lät mi jiääni cia lät ni nyin lerä lät ni nyin titni lät ni lia̱a̱. Kä ca wee ceitan jäl kɔrɛ kɛ lia̱a̱ mi deet. This is NNC in London. Nyan ciö cä tɔ̱ thok duël. Thar ral mɛ ŋäc mɛ kui̱ ŋɔak. Jiacdɛ kɛ lut ɛ thiaŋ kɛ ŋa̱c wuni. Cäŋ nɛn tɔ̱ tekɛ cuɔm mɛ ŋäc ci ŋa̱r ji̱n kɛ yiey nath. Homeless mi thilɛ mi ŋäc thilɛ in cieŋ mar waat jiac guamɛ ni nɛ thin. Cärɛ dɛl mi ci bal jiök. Cär ni kɛ jiök dhar thiec ji̱ cieŋ.